Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, Seigneur, c'est moi. Me voilà debout en ce nouveau matin, les yeux encore un peu lourds peut-être, le cœur déjà tourné vers toi, avant même que la journée ait vraiment commencé. Je voulais te parler en premier, avant de faire quoi que ce soit d'autre. Avant de regarder mon téléphone, avant d'allumer la lumière, avant de penser à tout ce que je dois faire aujourd'hui, je voulais que ce soit toi le premier. Parce que tu le mérites, parce que j'en ai besoin. Et parce que je t'aime. Merci pour cette nuit que tu m'as donnée. Merci pour le repos. Merci parce que pendant que je dormais, tu veillais. Tu n'as pas fermé les yeux, toi. Tu gardais ma maison, tu gardais ma famille, tu gardais mon âme. Et ce matin, tu as soufflé dans mes poumons ce souffle doux qui m'a réveillé. Ce souffle, c'est toi. C'est ton signe que tu m'aimes. C'est ta façon de me dire, sans mots, en silence. Je suis là, je te donne un nouveau jour, lève-toi et vis. Alors je me lève, Seigneur, et je te dis merci. Merci pour ce matin, Seigneur. Merci pour la lumière qui commence à se glisser par la fenêtre. Merci pour les bruits du matin, même les plus ordinaires, même le bruit de l'eau qui coule dans la maison, même la voix de quelqu'un qui se réveille, même le chant d'un oiseau dehors. Ces petits bruits du matin sont des petites preuves que la vie continue, que le monde tourne, que tu es fidèle. Je ne prends pas ce matin pour acquis, Seigneur. Je sais qu'il y a des personnes qui se sont couchées hier soir et qui ne se sont pas réveillées. Des personnes jeunes, des personnes âgées, des personnes qui avaient plein de projets pour aujourd'hui et qui ne verront pas ce jour. Mais moi, tu m'as donné ce matin. Tu m'as accordé ce nouveau souffle. Et pour cela, du fond de mon cœur, je te dis un grand merci. Merci pour mes yeux qui peuvent voir la beauté de ce jour. Merci pour mes oreilles qui peuvent entendre. Merci pour mes mains qui peuvent toucher, travailler, caresser. Merci pour mes jambes qui peuvent me porter. Merci pour mon cœur qui bat, ce petit muscle fidèle qui ne demande jamais de repos, qui travaille jour et nuit sans que je lui demande, parce que toi tu veilles sur lui. Tout ça, Seigneur, c'est toi. Tout ça, c'est ta bonté envers moi. Seigneur, ce matin je veux te parler comme un enfant parle à son papa. Pas avec de grands mots, pas avec de belles formules que j'aurais apprises quelque part, juste avec mon cœur tout simplement tel qu'il est. Un peu fatigué parfois, parfois content, parfois inquiet, parfois tellement plein de joie qu'il ne sait pas bien comment la contenir. Un cœur humain quoi, le mien. Celui que tu as créé, celui que tu connais mieux que moi-même. Tu sais tout de moi, Seigneur. Tu sais ce que j'ai vécu hier. Tu sais ce que j'ai dans la tête ce matin. Tu sais ce qui me pèse, ce qui me réjouit, ce qui me fait peur, ce qui me donne de la joie. Tu n'as pas besoin que je t'explique tout en détail. Tu vois tout, tu entends tout, tu connais tout. Mais moi, j'ai besoin de t'en parler quand même. Parce que ça fait du bien. Parce que parler avec toi, c'est comme ouvrir une fenêtre dans une pièce fermée et laisser entrer l'air frais. Ça respire, ça libère. Alors je t'en parle, Seigneur. Je t'en parle simplement. Seigneur, merci pour ma famille. Merci pour ces personnes que tu as mises dans ma vie et que j'aime de tout mon cœur. Chacun d'eux est un cadeau parfois compliqué à emballer, parfois difficile à porter, parfois tellement précieux que j'ai du mal à croire que tu me l'as vraiment confié. Mais un cadeau quand même. Toujours, je voudrais. Toujours un cadeau. Je pense à eux ce matin, un par un. Je les nomme dans mon cœur devant toi. Ces visages que je connais par cœur, les rides, les sourires, les petites manies, les façons particulières de rire ou de se taire. Ces personnes avec qui je vis, avec qui je partage les repas et les silences, avec qui je me dispute parfois et avec qui je réconcilie ensuite. Ces êtres précieux que tu as placés sur mon chemin. Garde-les, Seigneur. Garde-les ce matin pendant qu'ils dorment encore ou qu'ils se préparent à commencer leur journée. Garde-les pendant qu'ils travaillent, pendant qu'ils étudient, pendant qu'ils conduisent, pendant qu'ils marchent dans la rue. Pose tes mains sur eux. Que les anges que tu envoies les accompagnent pas à pas, tout au long de ce jour. Pour les enfants de ma famille, ces petits ou ces moins petits qui sont l'avenir et la joie, donne-leur une belle journée. Protège-les. Garde leur cœur doux et leurs esprits curieux. Éloigne d'eux tout ce qui pourrait leur faire du mal. Et fais qu'ils grandissent heureux, sains, aimants, des personnes bonnes, Seigneur. C'est tout ce que je te demande pour eux, qu'ils deviennent des personnes bonnes. Pour mon conjoint, pour celui ou celle qui partage ma vie, merci de me l'avoir donné.
Les jours ne sont pas toujours faciles entre deux êtres humains qui essaient de s'aimer. On se blesse parfois sans le vouloir. On se comprend mal parfois. On se fatigue l'un de l'autre parfois. Mais tu nous as mis ensemble, Seigneur, et je crois que tu le savais. Aide-nous à nous aimer mieux. Aide-moi à être patient, doux, attentionné. Aide-nous à ne pas laisser les petites choses abîmer les grandes. Pour mes parents, pour ceux qui sont encore là, donne-leur la santé et la joie de leurs vieux jours. Pour ceux qui sont partis, reçois-les dans ta lumière et garde leurs souvenirs vivants dans mon cœur comme une douce chaleur. Pour mes frères et sœurs, mes amis proches, tous ceux qui comptent, qu'ils sachent qu'ils sont aimés de toi. Que tu les gardes. Que tu les bénisses. Seigneur, je veux te parler de quelque chose qui m'est lourd ce matin. Je sais que tu le vois déjà. Tu vois ce poids-là dans ma poitrine, ce truc que j'essaie parfois de faire semblant de ne pas avoir. Parfois, c'est la peur de manquer d'argent, la peur de l'avenir, la peur de ne pas être à la hauteur de ce qu'on attend de moi. Parfois, c'est une inquiétude pour quelqu'un que j'aime. Parfois, c'est juste cette fatigue inexplicable de l'âme, ce sentiment de porter quelque chose de trop lourd depuis trop longtemps. Ce matin, Seigneur, je te dépose tout ça. Je le pose là, à tes pieds. Comme on pose un sac trop lourd par terre en arrivant chez soi. Je le pose et je ne le reprends plus. Ou du moins, je vais essayer. Tu m'as dit de ne pas m'inquiéter pour demain. Tu m'as dit que tu t'occupais de moi comme tu t'occupes des oiseaux du ciel et des fleurs des champs. Et je crois ça, Seigneur. Je crois vraiment ça. Même quand c'est difficile de le croire. Même quand les circonstances me poussent à douter. Je reviens à cette vérité comme on revient à la maison. Tu t'occupes de moi. Alors ce matin, je te fais confiance. Pas parce que tout est parfait. Pas parce que je comprends tout. Mais parce que tu es bon. Et que tu m'aimes. Et que ça ne change jamais. Seigneur, je pense aux malades ce matin. Je pense à ceux de ma famille, à ceux de mes amis, à tous ceux qui souffrent dans leur corps en ce moment. Ceux qui se réveillent avec la douleur. Ceux qui ont du mal à se lever. Ceux qui sont à l'hôpital et qui regardent le plafond et qui attendent. Ceux qui ont peur parce qu'on vient de leur donner un mauvais diagnostic et qu'ils ne savent pas comment annoncer ça à leurs proches. Seigneur, toi qui es le grand médecin, pose ta main sur eux aujourd'hui. Ta main douce, ta main puissante, celle qui guérit, celle qui console, celle qui dit « Je suis là, tu n'es pas seul ». Pour ceux que je connais qui sont malades, je les nomme dans mon cœur et je te les présente. Tu les connais, tu connais leur douleur, tu connais leur peur, tu connais le nuit difficile qu'ils traversent. Sois leur force, sois leur paix, et que ta guérison descende sur eux, aujourd'hui, ou progressivement, ou à ta manière à toi que je ne comprends pas toujours, mais à laquelle je fais confiance. Pour les médecins et les soignants qui s'occupent d'eux, donne-leur la sagesse et l'attention dont leurs patients ont besoin. Fais de leurs mains des instruments de ton soin. Et pour ceux qui souffrent dans leur tête et dans leur cœur, ceux qui font face à la dépression, à l'anxiété, au deuil, à la tristesse profonde, Seigneur, sois leur lumière dans le noir. Ces souffrances-là sont invisibles mais elles sont réelles et elles font mal. Tu les connais, tu les vois, et tu es là. Seigneur, donne-moi la joie aujourd'hui. Pas une grande joie de fête, juste la joie douce et tranquille de celui qui sait qu'il est aimé. Cette petite flamme au fond du cœur qui réchauffe tout, celle qui fait sourire sans raison particulière, celle qui te fait trouver belle la lumière du matin même quand la journée est ordinaire. Tu m'as fait pour la joie, Seigneur. Je le crois. Je ne crois pas que tu veuilles me voir triste ou déprimé ou résigné. Tu veux que je vive, vraiment vivre, avec plénitude, avec légèreté, avec cette paix intérieure qui ne dépend pas de ce qui se passe autour de moi, mais de ce qui se passe entre toi et moi. Alors donne-moi cette joie, ce matin, à la première heure, remplis-en mon cœur avant que la journée ne commence à le remplir d'autres choses, et que cette joie reste tout au long du jour, dans les moments faciles et dans les moments moins faciles, qu'elle soit comme un fond musical doux derrière toute la journée, à peine perceptible mais toujours là. Seigneur, donne-moi la paix aussi. La paix dans mon cœur, la paix dans ma tête, la paix dans ma maison. Cette paix-là qui ne veut pas dire que tout va parfaitement bien, mais qui veut dire que même si tout ne va pas parfaitement bien, toi tu es là, et que c'est suffisant. Il y a des fois où mon esprit s'emballe, où les pensées tournent en rond
et ne s'arrête plus. Où je rejoue en boucle des conversations qui me dérangent, des situations qui m'inquiètent, des peurs que je n'arrive pas à calmer. Dans ces moments-là, Seigneur, dis quelque chose. Viens, pose ta main sur ma tête comme on pose la main sur la tête d'un enfant agité pour le calmer. Et que ce geste invisible mais réel arrête la tourmente intérieure et installe la paix. Ta paix, Seigneur, celle que tu as promise, celle que le monde ne peut pas donner. Je la veux ce matin. Je la reçois par la foi. Et je crois qu'elle est déjà là, même si je ne la sens pas encore pleinement. Elle est là parce que tu l'as promise. Et tu ne mens jamais. Seigneur, bénis ce que j'ai à faire aujourd'hui. Il y a des choses qui m'attendent. Du travail peut-être. Des personnes à voir. Des décisions à prendre. Des tâches ordinaires. Cuisiner, ranger, conduire, répondre à des messages. Peut-être aussi des choses difficiles, une conversation délicate, une situation compliquée, un moment où il va falloir être fort ou patient ou courageux. Pour tout ça, Seigneur, j'ai besoin de toi, pas de façon spectaculaire, juste de ta présence discrète et fidèle à côté de moi, tout au long de la journée. Comme un ami qui marche avec moi sans forcément parler, mais dont je sens la présence et dont la compagnie me rassure. Que mon travail soit bien fait. Que mes paroles soient bienveillantes, que mes gestes soient attentionnés, que là où je passerai, il reste quelque chose de bon, un sourire, une parole juste, un service rendu, un peu plus de lumière qu'avant mon passage. Et pour les choses difficiles, aide-moi à les traverser avec grâce, sans m'effondrer, sans me mettre en colère pour des riens, sans perdre de vue ce qui compte vraiment. Rappelle-moi, dans les moments de tension, que je suis ton enfant, et que je dois me comporter comme tel. Seigneur, je veux aussi te dire pardon ce matin. Pardon pour hier, pour les petites impatiences, pour les mots dits trop vite, pour les fois où j'ai pensé à moi avant de penser aux autres, pour les fois où j'ai été distrait, absent, préoccupé au point de ne pas vraiment être présent pour ceux que j'aime, pour les fois où j'ai oublié de te remercier pour les belles choses et que j'ai couru directement vers toi seulement quand j'avais besoin de quelque chose. Je ne suis pas parfait, Seigneur, loin de là, mais tu le sais déjà, et tu m'aimes quand même. Et ça, c'est peut-être la chose la plus belle de toute ma foi, que tu m'aimes quand même imparfait, même inconstant, même maladroit, même avec toutes mes contradictions et mes rechutes et mes bonnes résolutions pas toujours tenues. Pardon, Seigneur, je recommence aujourd'hui. Un nouveau jour, une nouvelle chance. Je veux faire mieux, avec ton aide. Seigneur, il y a une chose que je veux te demander tout particulièrement ce matin. C'est de l'abondance. Pas de la richesse pour m'enorgueillir. Pas de l'argent pour dépenser sans compter. Mais l'abondance du nécessaire, avoir assez. Assez pour manger, assez pour se loger, assez pour habiller ma famille, assez pour faire face aux dépenses de la vie quotidienne, assez pour donner un peu à ceux qui ont moins. Cette abondance-là, Seigneur, je te la demande avec confiance. Tu sais ce dont j'ai besoin. Tu connais ma situation financière mieux que moi. Tu connais les fins de mois difficiles, les inquiétudes, les calculs qu'on fait en silence. Et tu as dit dans ta parole que tu pourvois à nos besoins. Je m'accroche à cette promesse ce matin comme on s'accroche à une main tendue au bord d'un précipice. Ouvre des portes, Seigneur, des portes d'opportunité, des portes que je n'aurais pas vues moi-même, des portes qui mènent vers du bon travail, vers des revenus honnêtes, vers des solutions que je n'aurais pas imaginées. Et que mon cœur soit reconnaissant pour ce que tu donnes, ni avare ni gaspilleur, mais juste généreux, comme tu m'as appris à l'être. Seigneur, je pense aussi à ceux qui sont dans le besoin autour de moi, ceux qui n'ont pas assez à manger, ceux qui souffrent du froid ou de la chaleur sans rien pour se protéger, ceux dont la vie est si dure que chaque matin est un combat pour survivre. Je ne peux pas tout résoudre, je suis juste une personne ordinaire avec des moyens ordinaires. Mais toi tu peux. Et les hommes et les femmes de bonne volonté que tu inspires peuvent beaucoup. Inspire-moi, Seigneur. Inspire-moi à donner quand je peux donner, à aider quand je peux aider, à être attentif à celui qui est à côté de moi et qui a besoin d'un geste simple, d'une parole aimante, d'un sourire sincère, à ne pas passer à côté de la souffrance des autres parce que je suis trop absorbé par ma propre vie. Fais de moi quelqu'un de généreux, fais de moi quelqu'un d'attentif, fais de moi un peu de ta bonté incarnée dans ce monde. Seigneur, je veux te parler de mes peurs,
parce que j'en ai, comme tout le monde, des peurs grandes et des peurs petites. La peur de l'avenir, la peur de ne pas être à la hauteur, la peur de perdre quelqu'un que j'aime, la peur de tomber malade, la peur de manquer, la peur d'échouer. Ces peurs-là, je ne les montre pas toujours. Je les porte en silence, souvent. Mais ce matin, devant toi, je peux les nommer. Et tu me dis, je le sais, parce que tu le dis dans ta parole, encore et encore, comme si tu voulais être sûr que j'entende. Tu me dis, n'aie pas peur, je suis avec toi. Ces 3 mots, n'aie pas peur, sont parmi les mots que tu prononces le plus souvent dans la Bible. Comme si tu savais à quel point nous avons besoin de les entendre. Comme si tu savais que la peur est l'une des choses qui nous empêche le plus d'avancer, d'aimer, de vivre pleinement. Ce matin, Seigneur, je reçois ces mots. N'aie pas peur. Je les laisse descendre dans mon cœur et aller toucher exactement l'endroit où mes peurs habitent. Et je les laisse faire leur travail de lumière dans ces endroits sombres. Je ne serai pas parfaitement sans peur après cette prière. Ce serait trop simple. Mais je serai peut-être un peu moins seul avec mes peurs. Et ça, c'est déjà beaucoup. Seigneur, merci de m'avoir créé. Parfois, dans les jours difficiles, on oublie d'être reconnaissant pour le simple fait d'exister. On prend la vie pour acquise. On court, on fête, on produit, on consomme et on oublie de s'arrêter et de dire « c'est extraordinaire d'être en vie, mais ce matin, je m'arrête. » Et je te dis « merci de m'avoir voulu. Merci de m'avoir pensé avant même que je sois né. Merci de m'avoir donné ce corps, cette âme, cette conscience, cette capacité à aimer et à souffrir et à espérer et à croire. Merci de m'avoir fait à ton image, même si cette image est bien imparfaite en moi, elle est là, elle est réelle et elle me donne une dignité que personne ne peut m'enlever. Merci pour les talents que tu m'as donnés, même ceux que je n'ai pas encore découverts, même ceux que je n'ai pas encore découverts, même ceux que je n'utilise pas encore bien. Merci pour la sensibilité que tu as mise en moi, pour la capacité à être ému par la beauté, pour la faculté de compatir à la souffrance des autres. Merci pour l'intelligence, pour la créativité, pour tout ce que tu as déposé en moi comme des graines qui attendent de pousser. Aide-moi à ne pas gaspiller ces cadeaux. Aide-moi à les faire fructifier pour toi et pour les autres. Aide-moi à devenir, chaque jour un peu plus, la personne que tu as voulu que je sois quand tu m'as créé. Seigneur, je pense à cette journée qui m'attend avec une confiance simple. Je ne sais pas ce qu'elle me réserve. Personne ne le sait jamais vraiment. La journée peut être douce et tranquille, ou elle peut apporter des surprises, bonnes ou moins bonnes, des joies imprévues, des difficultés inattendues, des rencontres qui changent les choses, des moments ordinaires qui deviennent extraordinaires, des moments qu'on espérait beaux et qui se révèlent décevants. Tout ça, c'est la vie. Et dans tout ça, tu es là. Dans les beaux moments, pour que je ne les oublie pas de te remercier, pour que je sache savourer et m'émerveiller. Dans les moments difficiles, pour que je ne me sente jamais seul, pour que ta présence soit le sol ferme sous mes pieds même quand tout semble branlant. Je pars dans cette journée la main dans la tienne, Seigneur. Pas dans ma propre force, elle est trop petite et trop variable. Dans la tienne. Dans ta force qui ne s'épuise pas, dans ta sagesse qui ne fait pas faux pas, dans ton amour qui ne se lasse jamais. Seigneur, je veux aussi prier pour l'Église ce matin, pour tous ceux qui te cherchent dans le monde entier, pour ceux qui prient en ce moment même dans toutes les langues de la terre, dans des cathédrales majestueuses et dans de petites maisons simples, dans des monastères silencieux et dans des quartiers bruyants, dans des pays riches et dans des pays pauvres. Tous ces cœurs qui se tournent vers toi en ce moment, comme le soleil se tourne vers sa lumière. Pour le pape, pour les évêques, pour les prêtres, pour tous ceux qui guident la communauté des croyants, donne-leur ta sagesse. Donne-leur le cœur de berger. Garde-les proches de toi et proches des plus petits. Pour les missionnaires qui sont loin de chez eux pour annoncer l'Évangile, garde-les. Pour ceux qui souffrent de persécution à cause de leur foi, donne-leur le courage et la paix des martyrs. Pour tous ceux qui portent des blessures liées à l'Église, console-les, guéris-les et ne laisse pas leurs blessures les empêcher d'arriver jusqu'à toi. Seigneur, je t'aime. Je voulais dire ça encore une fois avant de finir. Simplement, sans artifice, sans grand discours. Je t'aime. D'un amour imparfait, je le sais,
imparfait et fragile, et parfois inconstant, mais sincère. Un amour qui revient vers toi comme l'eau revient à la mer. Un amour qui a du mal à s'expliquer mais qui est là, réel, profond, ancré dans le fond de mon être. Je t'aime pour ce que tu as fait pour moi sur cette croix. Je n'y étais pas, mais quelque chose en moi comprend que c'était pour moi. Pour tous les hommes, oui, mais aussi pour moi, personnellement. Que tu aies porté mes péchés, mes peurs, mes hontes, mes douleurs. Que tu sois descendu dans le noir le plus profond pour que je ne sois jamais seul dans mes propres ténèbres. C'est un amour que je ne comprends pas entièrement, mais que je reçois, que j'accueille, que je veux apprendre à chérir de plus en plus. Je t'aime parce que tu es bon, profondément, essentiellement bon. Pas seulement bon avec moi, bon en toi-même, bon dans ta nature, bon dans tes pensées, dans tes desseins, dans tes actes. Et que ce Dieu bon soit aussi mon Dieu, le Dieu de ma vie, de ma famille, de ma journée, de mon avenir. C'est une grâce que je ne finirai jamais d'explorer. Seigneur, pour tous les défis qui m'attendent aujourd'hui, si je dois avoir une conversation difficile, donne-moi les bons mots. Ou plutôt, donne-moi la sagesse de savoir quand parler et quand me taire. La douceur de dire des choses dures sans blesser inutilement. L'humilité de reconnaître quand j'ai tort. La générosité de pardonner quand l'autre a tort. Si je dois prendre une décision importante, guide mon jugement. Illumine mon esprit. Ferme les mauvaises portes avec fermeté, même si elles m'attirent. Ouvre les bonnes portes, même si elles me font peur. Si je suis fatigué en cours de journée et que l'envie me prend de me décourager, rappelle-moi que tu es là. Un seul regard intérieur vers toi peut changer tout. Une seule courte prière dans le fond du cœur, juste ton nom, Jésus, prononcé avec foi, peut redonner la force. Aide-moi à ne pas oublier ça en plein milieu du tumulte. Si quelqu'un me blesse aujourd'hui, aide-moi à ne pas répondre par la blessure. Aide-moi à respirer profondément, à ne pas dire ce que je regretterais, à chercher ce qui est blessé en l'autre plutôt que de me concentrer sur ma propre douleur. Et si la journée est belle, simple et douce, aide-moi à savourer, à ne pas être trop pressé, à remarquer les petites choses magnifiques que tu places sur mon chemin, le sourire d'un inconnu, un rayon de soleil dans un endroit inattendu, la douceur d'une tasse chaude entre les mains, les petits signes de ta tendresse que tu glisses partout, tout au long des journées, pour ceux qui savent regarder. Seigneur, protège-moi. Protège mon corps sur les routes, dans les rues, dans les lieux publics. Garde-moi des accidents, des dangers, de tout ce qui pourrait m'arriver de mauvais. Que tes anges m'accompagnent partout où je vais, discrètement, fidèlement, invisiblement. Protège mon cœur des pensées qui font du mal, les pensées d'amertume, de jalousie, d'orgueil, de découragement, de rancœur. Ces pensées-là arrivent parfois comme des invités importunes et s'installent si on ne les renvoie pas à la porte. Aide-moi à les reconnaître et à les renvoyer, et à les remplacer par des pensées qui viennent de toi, des pensées de paix, de bienveillance, d'espérance, de gratitude. Protège aussi ma foi, Seigneur. C'est peut-être ce que j'ai de plus précieux. Garde-la vive, garde-la humble, garde-la ardente. Qu'elle ne devienne jamais une habitude sans vie ou une routine vide. Que chaque matin soit comme ce matin, un moment vrai, sincère, de rencontre entre toi et moi. Seigneur, je remets entre tes mains tout ce que je ne contrôle pas. Il y a beaucoup de choses dans ma vie que je ne contrôle pas. L'avenir, la santé de ceux que j'aime, les décisions des autres, les événements qui surviennent sans prévenir et qui changent tout, le monde avec ses turbulences, le temps qu'il fait sur ma vie. Tout ça, je t'en fais confiance. Non pas parce que c'est facile, parfois c'est très difficile. Non pas parce que je comprends tout, mais parce que tu es Dieu, et que tu sais, et que tu aimes, et que ces trois réalités ensemble, tu es Dieu, tu sais, tu aimes, sont suffisantes pour que je dorme en paix et que je me lève en confiance. Je ne suis pas le maître de ma vie. Je ne voudrais pas l'être, je ferais trop d'erreurs. Toi, tu l'es, et je t'en remercie. Seigneur, un dernier mot avant de commencer ma journée. Je veux que tu sois le fil rouge de ce jour, la pensée qui revient entre toutes les autres, le nom que je prononce dans ma tête quand les choses deviennent trop lourdes ou trop belles pour être portées seules, le sourire invisible que j'ai dans le cœur parce que je sais que tu es là. Je veux que cette journée, quand elle sera finie et que je me recoucherai ce soir,
je puisse dire « j'ai essayé ». J'ai essayé d'aimer, j'ai essayé d'être bon, j'ai essayé d'être fidèle. Je n'ai pas toujours réussi, je ne réussirai pas toujours. Mais j'ai essayé. Et tu m'as aidé. Et c'est ensemble qu'on a traversé ce jour. C'est tout ce que je veux. C'est tout ce que je demande. Une journée vécue avec toi. Simplement. Honnêtement. Tendrement. Mon Dieu, mon Père, mon ami depuis toujours. Avant même que je sache que tu existais, tu m'aimais. Et ce matin, au terme de cette prière du cœur, je veux te remercier une dernière fois avec toute la simplicité de ce que je suis. Merci pour ce souffle de vie que tu m'accordes encore ce matin. Merci pour cette nouvelle journée que tu places entre mes mains comme un cadeau fragile et précieux. Merci pour le toit sur ma tête, la nourriture que j'aurai sur ma table, les personnes qui m'aiment et que j'aime. Merci pour la santé quand je l'ai et pour ta présence quand je ne l'ai pas. Merci pour la paix que tu déposes dans mon cœur quand je viens te la demander. Merci pour la joie que tu fais lever en moi, même dans les jours gris. Merci pour ta patience infinie avec moi, pour toutes les fois où tu aurais pu en avoir assez et où tu as continué à m'aimer quand même. Merci pour ma famille que tu gardes et que tu bénis. Merci pour les malades que tu accompagnes de ta tendresse divine. Merci pour les difficultés qui me forment et les joies qui me réchauffent. Merci pour Jésus, ton Fils, qui est mon chemin, ma vérité et ma vie. Merci pour l'Esprit Saint qui m'habite et qui prie en moi quand les mots me manquent. Je pars dans ce jour, Seigneur. Je te fais confiance pour tout ce que je ne vois pas encore. Je t'aime du mieux que je peux. Et je sais que toi tu m'aimes parfaitement, ce qui est bien plus que suffisant. Garde-moi, guide-moi, bénis-moi et bénis tous ceux que je porte dans mon cœur. À toi la gloire, maintenant et pour toujours. Amen.